Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi faddala bani Adama bil ilmi wal amal ala jami'il alam. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya'i wal mursalin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Allah subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim, Bismillahirrahmanirrahim. Innama yakhsyallaha min ibadihil ulama. Sadaqallahul azim. Puji syukur kepada Allah, selawat mengiringi salam pada junjungan alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang ulôn dan hormati Wakil Ketua MPU, yakni Al-Mukarram Teungku Saiful AM. Beliau salah sidroe daripada Wakil Ketua MPU nyang na bak blah beliau duluan. Kemudian, penghormatan lôn tuan kepada seluruh abu-abu, gurée-gurée daripada anggota MPU yang berhadir pada tempat yang sangat mulia ini. Teristimewa pada calon para ulama-ulama, bahkan insya Allah kadang-kadang memang cit ka jeuet keu ulama. Alhamdulillah, ka hadir bak teumpat nyang sangat mulia nyoe untuk taikot na padub-padub boh acara aneuk ukeue teuk, na padub-padub boh acara hingga uroe Jumat. Kemudian juga penghormatan lôn tuan kepada Kepala Sekretariat MPU dan kepada staf daripada Sekretariat MPU banmandum. Teungku-teungku banmandum, bak uroe nyang mulia nyoe, kamoe ateueh nama MPU nyang na di kabupaten kota meulaksanakan acara PKU, Pengkaderan Ulama. Cuma meunyoe neutanyong, teuma hai Teungku Ketua MPU, limong uroe teuma ijeuet keu ulama? Jawabannya, ha. Cuma sikureueng-kureueng, ada hanjeuet keu ulama, beda keu lé limong uroe, meutabeuet hidayah 10 thon hanjeuet keu ulama nyan. Maka kureueng-kureueng peucit ka bertatap muka geutanyoe, membagi pengalaman, na padub-padub boh peumateri teuk nyang akan membawa kepada geutanyoe, nyang memang tanyoe meunyoe berkenan teumanyong, na watée untuk sisi untuk teumanyong. Meunyoe hana teumanyong, neudeungoe mantong peue nyang peugah lé ureuëng nyan. Cuma untuk teumanyong, na watée untuk teumanyong. Cuma teumasok ulôn tuan teuk nyang meubri peumateri cit, padub-padub boh peumateri, tapi kon uroe nyoe, uroe nyoe na masalah nyang sangkot dengan MPU. Teuk uroe salah, uroe Rabu, ha, salah ulôn tuan na peumateri nyang sangkot ulôn tuan masalah zakat. Tanyong, teuma tanyong untuk ilôn, ma dia kamoe tanyong, ijeuet jaweueb. Nyan na jaweueb. Meunyoe jeuet tajaweueb, tajaweueb. Meunyoe han jeuet tajaweueb, aku jaweueb lé ureuëng laén dong tu. Bagi nyang baik, nyang baik balée nyoe, watée Daud teumanyong, tapeugah han jeuet, jaweueb. Meuhan jeuet tajaweueb jeuet tu. Nyan jeuet meunan nyan. Itulah nyang kadang-kadang seubahagian geutanyoe watée taseumeubeuet, watée tanyong lé ureuëng nyang tanyong, beuhan jeuet. Watée han jeuet tajaweueb jeuet. Nyan peundapat nyan khilaf ulama. Dah kon, cit khilaf. Nyan peundapat nyan khilaf ulama. Pat khilaf? Nyang hana salah lôn sang lam lumpah, beda dua kitab. Meunyoe ureuëng gampông dua lumpah, ka keuneuk lumpah. Tanyoe, ureuëng lôn, lôn droe sendiri. Dikala watée lôn seumeubeuet ureuëng tanyong han jeuet, lakée meuáh. Nyan dan nyan hantom pernah lôn deungoe lom, untuk insya Allah ke depan tu. Ada na nyang ka salah bak tajaweueb. Nyang rukon lé ureuëng lam pikeran geutanyoe lagée nyoe, nyoe cit yakin teuh. Ternyata ka kon. Nyan buleuen ukeue bék tuwoe-tuwoe ataupun pengajian ke depan, bék tuwoe-tuwoe untuk taralat ata nyang ka teupeugah nyan. Sabab meunyoe hana taralat, jeuet ureuëng gampông leupah yakin ata nyang peugah nyan. Nyoe harôh taingat, sabab na rot gurée. Jeuet ureuëng apabila ka keupeue gurée bak geutanyoe, nyan peue mantong nyang tapeugah cukup yakin. Beusalah tapeugah teuh ka keuh nyang droe teuh. Sabab na prinsip bak ureuëng meunan. Yang namanya ata gurée peugah, nyan tanyoe hana teupham lom. Memang na ata nyang ka hana. Tapi kadang-kadang cit memang surah nyang geutanyoe surah memang ka nyata salah. Nah, maksud contoh, na saboh dayah, na saboh teumpat. Meunurot lôn, lôn ka lôn peuriksa teumasok bak gurée nyang paleng rayeuk di Aceh Besar nyoe. Lôn tanyong bak Abu Redi. "Abu, di kamoe inoe, watée trok meudoa teutap geukheun wali masyaikhina. Na Abu wali masyaikhina?" Geujaweueb lé Abu, "Hana, hana jamak syaikhul masyaikh hana. Teutap wali masyaikhina." Hana wali masyaikhina, ya hana. Nyan lôn tanyong bak Abu Redi langsung. Kemudian lôn tanyong lom bak Abu Ishaq Langkawi, ureuëng nyang paleng malém di Aceh Besar. Geujaweueb bak lôn, "Peue susah that meujaweueb tanyong? Neulom lam baju itu ureuëng nyan. Wa qala masyaikhina bil ya la bil hamzah." Titik masalah nyan. Tapi na teumpat hana peue teupeugah. Di kamoe lagée nyoe ka geuijazah. Ada ijazah kadang-kadang ada salah. Bibek tapeutheun ata nyang salah nyan meu'ot-'ot tapeutheun. Nyan jeuet keu zariah lam ureuëng laén lom. Nyang na ka padub boh lôn tanyong. Teumasok lom lôn tanyong di Indonesia bak aneuk Abu Mudi, walaupun beliau nyan watée beuet di Samalanga, lôn jak keudeh Samalanga, beliau nyan mantong hana, mantong ubit that. Mantong hana, dia hana pakaian, mantong ubit that. Walaupun jinoe ka jiteupeue bak beliau nyan. Lôn tanyong lom bak nyan. Cit keu lôn langsung jaweueb, telepon, kutip, bak gurée lé nyan. Tidak ada istilah wali masyaikhina, wali masyaikhina. Tetap wali masyaikhina. Syaikhul masyaikh, syuyukh na. Tapi syaikhul wali masyaikhina na. Tapi, kalau peugah, nyan adat lakoe lagi, peugah tetap hambali, tetap wali masyaikhina. Man peugah, nyan meunyoe bak lôn prinsip nyan hana keu. Sangat-sangat hana keu prinsip nyan. Jadi, kita nyoe meunoe. Kadang-kadang watée takalon ata-ata nyang model-model nyan, kadang-kadang, hai, droe lôn sendiri lôn peugah bak lôn di dayah. Nyan meunyoe maté-maté lôn singoh. Nyan baréh-baréh nyang salah lôn keu ka putôi lôn. Ada nyang beutôi that nyang keu baréh. Ada nyang beutôi nyan. Meuseu lagée nyoe nyan. Bak keunan doa, doa tulak bala lagée nyoe. Na nyang kheun bi khamsatin, na nyang kheun bi khamsatun, nyan hana masalah. Nanti haral waba il khatimah. Tapi na nyang kheun haral waba'u. Haral waba'u khatimah. Iban cara daerah haral waba'u. Nyan pih meuapui-apui beutôi. Hana haral waba'u cit tuléh. Iban peugah haral waba'u. Haral waba'u. Nah, peugah haral nyang pih beutôi. Iban cara haral mazi nyan. Di khamsatun, haral wara. Akan panasnya wabah, wabah haral wabah. Tapi beutôi haral waba'u khatimah. Aku meureuloh nyan ka keliru. Meureuloh lôn hana teuprinsip. Dikala ata nyan nyang ka salah, ka beutôi. Ya, sami'na wa ata'na, nyang ka salah dah surot. Hana ureuëng nyan. Keunan lam kitab tuléh dum. Jadi, tanyoe bisa na lam kitab. Bahkan adab na, adab cara peututoe kitab. Ha, kiban cara peututoe kitab, la'alla shawab. Gugurlah beda. Apa kadang-kadang, wa la'alla shawab isqata kama fi ba'dhi nuskhil matni. Nyan adab. Kadang-kadang lam kitab nyoe hana la, lam kitab jih lah. Boleh dah surah hanjeuet na la. Harus hana la. Tapeugah surat la'alla shawab isqata kama fi ba'dhi nuskhil matni. Taceue aju nyan, hana taceue beutôi. Istilah ka mudhaifin sahiha. Nyan kheun Imam Muhammad Al-Akhdari lam kitab Muntaha nyang ka tanyoe beuet. Beurapa banyak ureuëng karena droe pikiran nyang bangai. Mata kitab nyan ada alasan. Padahai droe dah hana muphom. Mutaprotes di kitab gob, ubé na kitab gob salah. Nyoe keuh idh qila kam mudhaifin sahiha. Nyang ujong kitab maka ya kena ibarat meunan lah kira-kira. Jadi oleh karena demikian, para teungku-teungku banmandum nyang ka geuutus oleh gurée-gurée geutanyoe banmandum, pimpinan-pimpinan nyang na di keucamatan, teuntée tanyoe ka lheueh geusaleng lé ureuëng nyan mandum-mandum, nyang ka geukirém tanyoe keunoe, mudah-mudahan begitu trok keunoe teuk neusimak beugét, neuidhaan beudien, neutanyong bak teumpat-teumpat nyang kira-kira hana muphom. Di ateueh hana peue di ateueh. Nyoe bak ateueh teungku nyan di goh na malém, hana payah di ateueh. Meunyoe kira-kira hana muphom, tanyong laju. Kon untuk teumeuteh sideh. Bak dia ka juri, kan? Ha, tateh hana peue tateh, peue tateh. Sebab di kamoe MPU nyoe ka lôn peugah gob, hidup pribadi nyoe. Dikala neutanyong sigra, meuseu neutanyong. Hana kamoe nyoe, buka ayat banyak pun neutanyong bak bacut. Lam kitab Alfiyah, qala Muhammadun, telah berkata, padahai ka geukheun lom. Bukan geukheun qala, bukan yaqulu Muhammadun. Lalu lôn jaweueb hana muphom. Neutanyong mantong bak ureuëng pukul Alfiyah baroe. Bak nyan tanyong pakon geukheun qala, bukan yaqulu. Lôn jeuet peugah ka hana muphom. Pakon? Di ateueh ureuëng malém, na malém lom. Di miyueb ureuëng bangai, na bangai lom. Teutap na di sinan. Di ateueh ureuëng bangai, na bangai, na bangai, na bangai. Di ateueh ureuëng malém, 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 malém tu. Pokok além, além nyan teutap na. Hingga trok bak Rasulullah kan. Nah, jadi dalam hal nyoe, kegiatan nyang ka geupeuduek oleh MPU nyoe adalah kamoe mengharap sangat neuikot deungon teliti. Dan dikala ka trok watée istirahat, ka istirahat, begitu ka trok watée keumbali, neukeumbali lom u teumpat watée. Karena itu hana treb. Leubeh-leubeh, acara geutanyoe nyoe meusti leuhô uroe. Leuhô uroe siteungoh sa nyang ka leuhô. Nyoe siat. Aneuk tapi yoh siat. Lheueh seumayang leuhô balek lom. Siteungoh peuet ka sa lom. Lheueh nyan ka jitatuek acara adat. Jadi, lheueh beungoh siat nyang cot uroe, cot uroe hingga asa uroe, ha, asa uroe hana geupiyôh lheueh mungken aturan bak uroe nyan. Watée nyan ka jeuet, ka teukeudeh beusama, teungoh teubalek lom, nyan keugiatan geutanyoe, uroe Jumat tapi teuka uroe. Uroe Jumat, bukan. Uroe Jumat. Ha, nyan tu, na, itu lagi nyang ka geuduek lé ureueng nyang beusama-sama nyang bantu. Jadi, dalam hal nyoe, geutanyoe teungku-teungku banmandum, sebagaimana nyang ka tadeungoe beusama, peunyakét nyang paleng brat, peugah Imam Ghazali, peunyakét nyang paleng brat jiduek bak teungku-teungku adalah peunyakét hasut. Peunyakét dengki nyang brat hai tu. Paleng brat jiduek bak geutanyoe adalah peunyakét hasut, peunyakét dengki. Cuman tanyong, meunyoe bak teungku jiduek ata nyan, meunyoe bak ureueng awam, hai bak tanyong bèk. Hai bak teungku jiduek, geuteupeue lé teungku nyan nyang bahwa peunyakét hasut, peunyakét dengki nyan adalah perbuatan nyang paleng merusakkan keu bak ibadah. Nyan tapi na bak geutanyoe nyan, nyan na. Sehingga keunan keu Nabi, bisit that di jalan ulôn na bisit that. Nam peukara ulôn tamong neuraka deungon seubab nam. Ada laén katanya. Pakon bu, al-ulama'u bil hasud. Tamong neuraka ulama ngon hasud. Ma ulama nyan peue hana seumayang, leubeh gaya seumayang. Peue hana tahajud, leubeh. Hana peunoh ureueng, gaya tukang peunoh tanyoe. Tapi bak jiduek peunyakét hasud nyan, ngon hasud nyan keuh tamong lam neuraka. Nyan nyoe deh, deh. Le that-that ureueng kadang-kadang, ibadah leubeh ibadah. Nyoe bak geutanyoe nyoe keuh nyang peureulèe tapeuguna bacut peunyakét nyoe. Seubab nyan na peundapat nyoe. Surah gob salah tu. Nyang beutôi salah, nyang beutôi dayah, nyang beutôi adalah surah tu. Dayah gob hana teuga buet, nyang teuga buet dayah dayah. Nyang malém gurèe nyoe, gurèe gob hana malém. Nyan hana meunan. Jadi, le that-that kadang-kadang nyang peunyakét-peunyakét hasut nyang na dalam jiwa raga geutanyoe, nyang peureulèe tasisihkan, nyang peureulèe tabuang. Ya, meunan. Hana meucen nyan, na dalam gampông. Bahkan kadang-kadang, meunyoe jiduek bak teungku nyan kan aneh. nyata nyan kan istilah jih. Nyang kheun aneh tapi nyata nyan kan. Jadi dalam hal nyan, di dalam suasana geutanyoe tahadapi pandemi nyang lagèe nyan rupa, adalah juga na cit di antara geutanyoe nyang tapayah lagèe nyan. Keupeue teuma ada nyang, keupeue teuma tapakai masker, teuma dah pakai hanjeuet, cit tapeugah hanjeuet teuma. Lé tawakal kepada Allah Taala, dah hana pakai teupeu nyoe ka maté bak corona, hana maté balek inong tu, beutôi. Tapi na hana beutôi. Nyang ureueng kheun lagèe nyan, meunyoe ka maté bak corona, hana maté lé, na beutôi, beutôi. Tapi ni cit. Kiban nyata, ha, neusak lam kama. Ha, neusak lam kama, nanti ureueng seudong saboh, beugrup han. Cit. Meunyoe han beugrup, nyan ka teuga iman. Ureueng seudong nyang bisa nyan. Bèk, keudang nyang seudong. Nyang ka maté bak ureueng seudong, hana maté lé balek. Beucét, beucét, beucét. Sama dengan buah lam sép. Cuma al-ikhtiar bagi dia, dia tak na ikhtiar nyan. Cuma nyang bèk teumakot that-that sehingga meusaho hana tajak keu cit. Nyang yo nyan dan peue nyang yo. Meunurot lôn, nyoe meunurot lôn lé. Jangan katakan corona itu tidak ada. Jangan. Corona nyan bukti, dah ada kenyataan. Seluruh dunia katanya, termasuk Ka'bah Baitullah, anunya boleh buka. Untuk dia tajak bak Ka'bah Baitullah. Sama dengan katanya na. Tapi, ureueng ka leubeh brat. Hana teumangat lé keu Allah. Meutuléh rata-rata sipatu meutuléh, "Ingat covid, ingat masker. Ingat covid, ingat masker." Neutanyong, na beutôi? Meunyoe bak lôn beutôi cit. Tapi na nyang leubeh beutôi. Beuleubeh beutôi cit, tatamah nyan. Bukan cit tatamah. Ingat covid, ingat Allah. Nyan leubeh jroh. Ingat covid, ingat Allah. Ayo kita pakai masker. Kon seulapéh, nam lapéh pakai. Nyang meunan. Tapi dia meugantung bak Allah dia. Sebab sebagaimana wa fil maklum. Pakon Allah Subhanahu wa Taala neutreun bala pakon lam nanggroe. Sesuai dalam ayat nyang ka teuntèe nyang ka baca sabai, "Innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim." Nyan ayat nyang cukup keliru rumoh makna. Geuboh makna terjemahan bebas. Watèe dalam tafsir ka meunan. Geuboh makna terjemahan bebas tu, "Innallaha la yughayyiru ma biqaumin." Allah Taala hana geubah nasib sidroe ureueng. "Hatta yughayyiru ma bi anfusihim," sehingga taubah keunoe. Mana beutôi tu lah, jeuet taubah nasib teuh. Di sikala dalam tafsir hana peue leubeh, dalam tafsir Sawi je tu. "Innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim." Allah Taala hana geupeutrön azab, hana geupeutrön bala bak saboh-saboh nanggroe. "Hatta yughayyiru ma bi anfusihim," sehingga gampông nyan dan nanggroe nyan diingkar nikmat Allah. Nyan preh bala. Preh akan geupeutrön bala lé Allah. Jadi, bila mana Allah Taala hana geubah nasib, jadi taubah nasib baru ayo tahu. Nyang kaya, oh, nyang gasien-gasien ubah nyang gasien. Ubah ya. Ubah nasib. Ci ubah aja. Dan nyang ci ubah ke aja. Kata nyang tu nyang bohong. Kan bohong. Ureueng gasien nyan peue gara-gara gasien nyan peue hana geumita rezeki. Leubeh yakin ureueng gasien mita rezeki ngon ureueng kaya. Beungoh pun lupa seupôt bila seupôt. Gasien hana maté dah. Artinya, gasien dan kaya nyan ketentuan Allah. Kalau tuléh lé Allah ban bandum maté. Demikian juga. Ya, tapi arahan bak ureueng. Hai syedara lôn dan bandum, hai ureueng gampông, hai ureueng beuet, karena itu bèk takot barôh pemerintah. Tetap atiullah wa atiul amri wa ulil amri minkum. Ka dia pakai, ka pakai. Tapi beda jikheun nyang bahwa ngon masker nyan adalah dapat menghilangkan sesuatu. Sehingga meunyoe hana tapakai nyan, sehingga pasti keunan bukan cit, dia pakai, dia pakai. Ikhtiar bagi dia mana? Ka geutanyoe ka sakét, dia ubat. Oh, hai tanyoe ubat kecil, nyoe bukan lebih. Kenapa ubat? Ada hari dia makruh, dia makruh ingat. Nyang asal ada makruh, dipaksakan ureueng sakét untuk berubah. Hanya. Maka, jika anda tawakal kepada Allah, Allah sakét, Allah boleh. Ya, silakan, tapi bèk adu hala. Ya, kalau ya Allah, sakét dah, Allah kan boleh-boleh dah. Pun Allah, Allah sakét, Allah boleh. Hana masalah. Jadi, oleh karenanya, teungku-teungku ban bandum, di dalam suasana padum-padum uroe nyoe, geutanyoe taikot acara PKU, alhamdulillah, mudah-mudahan beugeubri beureukat oleh Allah. Perjalanan droen dari gampông, na nyang dari jiôh, na nyang tahu. Mudah-mudahan perjalanan nyang neujak dari jiôh, neujak teumpat bak teumpat nyang mulia nyoe, tujuan untuk mita ileumèe, beugeubri beureukat oleh Allah dan beutapuwoe peue nyang akan. Kemudian keupulangan geutanyoe demikian juga. Watée tawoe beugeubri lé Allah, keupulangan geutanyoe pulangan nyang geubri beureukat oleh Allah Subhanahu wa Taala. Mudah-mudahan acara PKU bak uroe nyang sangat mulia nyoe, bah, padum-padum uroe teuk akan tasambot buleuen lahé Rasul. Buleuen lahé nyang sangat mulia. Sengaja kamoe adakan bak buleuen nyang sangat mulia nyoe untuk memperingati cit malam Hamèh nyoe. Uroe Hamèh nyoe artinya ka itamong buleuen 12 Rabiul Awal. Ka takhori keu pangulée. Nyan ka barô lom. Na nyang peugah hanjeuet mulod, na nyang peugah hanjeuet mulod. Nyang peugah hanjeuet ka keuneuk. Bagaimana tu? Dia ka keuneuk bukan meuhana geutanyoe. Nyang hireuen geutanyoe pakon hanjeuet. Di cit tanyong bak ureueng peugah nyan, khauri maulid hareuem meuseue. Pakon? Karena hana hadis. Dia balik tanyong. Tapeugöt acara pesta, tapeugöt acara, peukheun upacara 17 Agustus itu. Cit tanyong. Cit tanyong, jeuet keunan? Oh, jeuet. Na hadis. Oh, nyan walaupun hana hadis, jeuet nyang kata. Ya. Meunyoe 17 Agustus hai jeuet keunan jeuet. Pakon? Lam penjara, hai lam penjara. Meunyoe 17, meunyoe 12 Rabiul Awal, jeuet keu teuma na sosa lam penjara. Teuma pakon mengenangkan 17 Agustus, jeuet mengenangkan hari pahlawan, silakan. Oh, geutanyoe deungon gara-gara na peujuang-peujuang nyang ka merdeka. Peugöt acara heuneueng cipta, berdoa kepada pahlawan-pahlawan. Silakan. Trok doa, insya Allah trok doa mandum dan doa. Kiban trok, kiban trok, Bapak khutubah Jumat wajib dan doa. Muslimin dan muslimat. Kiban trok doa. Nah, apalagi gugurnya pahlawan geutanyoe nyang ubat 17 Ramadan, memperingati 17, apalagi wafatnya Rasulullah. Laulaka, laulaka ya Muhammad, lama khalaqtul asya. Keu seukira hana lahé gata, hai Muhammad, seukira hana gata, hai Muhammad, han peugöt donya nyoe. Karena gata peugöt donya nyoe. Terima kasih, terima kasih, terima kasih. Ya, apa nyang yoh dan nyang kemudian-kemudian nyan. Lagèe ada ureueng nyang jeuet di dunia nyoe. Rasulullah wabil maklum katanya, memberi syafaat uroe akhirat. Bahkan na nyang ka hak rhot neuraka, geubri syafaat oleh Nabi rhot lam syeuruga. Syafaat Nabi umum mandum kepada muslimin muslimat. Tapi na entek-entek lam Yahudi nyang dijeuet nyang bahwa ma Nabi yah Nabi lam neuraka. Meu-umat geucok soe lam neuraka, ma ngon yah. Kiban cara beuhe até. Kiban cara ijeuet kheun. Ma Nabi dan ayah Nabi finnar. Ijeuet kheun. Mudah-mudahan beupeubrôk babah lé Allah. Ijeuet kheun keu Nabi, ma Nabi ngon yah Nabi lam neuraka. Cuma tapike nyan, Nabi itu memberi syafaat kepada umat nyang na lam donya. Singoh uroe akhirat di padang mahsyar. Geujok hak lé Allah kepada Nabi Muhammad 70% untuk memberi syafaat kepada umat. Tapi ada segolongan umat Nabi yang mengatakan mak Nabi dan ayah Nabi finnar dalam neraka. Nyan kurang ajar. Ya, beubeungèh di ureueng seukeue nyan. Maka, hai mak Nabi, ayah Nabi, peugah neraka, ka ada dem, dem. Dem, dem. Mudah-mudahan Teungku-teungku ban bandum, sekilas pembukaan daripada ulôn tuan dengan mengucapkan Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Seraya mengharap ridha kepada Allah Subhanahu wa Taala. Mudah-mudahan acara nyang tapeugöt bak uroe nyoe acara PKU, meunyoe acara nyang geuridha oleh Allah Subhanahu wa Taala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.